na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na dua tiko kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ratou sa tauri tiko vakavesu o Firoz Jan Mohammed, Iliesa Turagacati, Navitalai Tamanitokula kei Aisea Liwai Ono. Eratou beitaki na ilawalawa oqo ni ratou vakayagataka vakailoa na ilavo e rauta ni 3 na milioni na dola ka dodonu me vakavinakataki kina na gaunisala mai na Nausori Highlands. Vakatauca Paul Madigan na turaga ni lewa levu e Suva me ratou tauri vakavesu o Firoz Jan, na daunibisinisi mai Ba, Turagacati, Tamanitokula kei Liwai Ono. Ena qai vakatauca na nona lewa ena vuku ni kedratou itotogi o turaga ni lewa ena mataveilewai levu e Suva ena siga Vukelulu oqo. Mai kacivi na nona bula o Wilisoni Kurusiqila, na ivukevuke taumada ni dairekita ni tabana ni veibeitaki ni matanitu, ena dua na vakacalaka ka mai yaco e Nauru ena mua ni macawa sa oti. E sa vakau tale mai ena noda vanua na yagona ena vuku ni soqo ni veibulu. E a gole ki Nauru o Kurusiqila me laki taura na itutu vakadairekita ni tabana ni veibeitaki ni matanitu mai kea. Sa navuca tiko na matanitu me tara na kena veivalenivolavola me vakarawarawataka na nodratou veiqaravi vei ira na lewe ni vanua. Oqo e sa lamuria tiko ga na nodratou sa mai tabaka ki vei ira na veikabani se o cei e rawa ni vakarautaka e dua na ituvatuva me salavata na veika e gadreva na matanitu. E kaya na vunilawa o Aiyaz Sayed-Khaiyum ni oqo e tiki tiko ga ni so na veiveisau ka biuta vata tiko na matanitu me rawa ni laveta cake na nodra veiqaravi na veitabana vakamatanitu. Ki na qito, vakaraitaka o Waisake Naholo na cauravou ni Viti ka sa mai digitaki ena timi ni All Blacks ni sa mai tauca o koya na vua ni nona cakacaka vakaukauwa. A sega vakadua ni bau tadra o Naholo ni na digitaki, ia e vakavinavinakataka na veiqaravi e rau vakayacora na nona itubutubu ena veika e sa mai rawata. Tukuna o Naholo ni matai ga ni ka e nanuma ena kena sa mai kacivaki na yacana, oya me qiriti rau na nona itubutubu. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka ragone. Ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.